hlekane Afrika Dzonga hlekane vayingiseri mkanalo na FM na kuhlekanisa kolonga yingisela xitichi xurkonga ukhoningisela uri la Gauteng eMpumalanga eNorthwest Limpopo la ikuma ke audio streaming ya mkanalo na fm.co.za mina ni khalanga Dept Mathebola mwana smart wa jimo xitlangwa maxingiritano wa xicecana makhona lewandanda zimikisero men ku amukela ku kolonga yingisela xitichi xurkonga ngona ku Afrika Wa Vulavula muhumelerisi incindani Eric Mabasa foma singa ufika ka fukupela wa ya n'wa hlekane lo kwala nga yingisela ka yixile mpfula la xilungwini kumbe ya hari kunene haleni ve ya ala a ni tivi kambe un'wana lo byala tindluwa tivi a ni veri loko byala tindluwa loko byala tindluwa mpfula yini kambe swi ri tani mingisero mugana FM na mungero ko Afrika Wa Vulavula namuntlha ta va ka hi bula na ANC Limpopo eka timhaka leti ta ku humelelaka kumbe ku tivisiwa eka nhlengeletano leyi va ri ka yona hi languteka timhaka ta ku cincacinca loku nga va koho eka varhangeri kumbe timeyara ka masipala wo fana na wa Vhembe na masipala wo fana na wa Makhado hi ndlela yaleyo se ta va kha hi twa kahle kahle ku endleka yini matsalani wa vandla eLimpopo hosi Madaje hi vo hi nga ta va hi ri na vona nhlekani lowu hi bula na vona laha ka kotara ku nga si ba awara yan'we kambe ke hi ta sungula hi bula na vanhu lava va mhaka ta ndzawulo ya nhluvukiso wa ikhonomi mbango na vupfhumba hi Limpopo lava vilerisiwaka hi ku ongeti ku na ti-tarven to tala leti ti nga pfaleki hi nkarhi lowu ka nguva leyi ya swikambelo hi ndlela yoyoleyo kambe ke hi ta va hi kha hi twa ku kahlekahle va vula yini laha a swo vula ku vo va nga ri ku ndleni ntirho wa vonake ku ka ti nga pfali se sweswiwani va rila hi mhaka ku xikambelo hi ku loko ku ve nawu lowu a wu va wu kha wu endliwa hi laha ku nga heriki swi vula ku a hi nga ta va hi ri na xona xiyimo lexi se ta va kha hi bula na vona va ndzawulo liya hi twa ku kahlekahle va fike njhani kambe ke a hi sunguli laha hi kombela ku makume na ri wa timinete leti hi sungulaka hi tona hi sungula mina na wena ka 0860 002543 kumbe u kandziyisa rito ka 065 7443911 hi sungula laha ntime na xin'wana lexiya i titwe njhani wehe loko ku huma swiviko swa ku holobye wa timhaka ta vutleketli u phangeriwile na vasirheleli va yena aka gondo ra N3 hi Musumbunuko i ncini xi nga ta mihleketweni ya wehe loko u twa ku holobye wa timhaka ta vutleketli manana Chikunga va hetelele va phangeriwa nhundzu leyi va ri na yona tifoni sweswo a gondweni ra N3 a hi khale ngopfu hi twe ku hosi Matshila na vo va vuye va tlhakisiwa se xivutiso i ku i titwa njhani wehe swi vula yini ka wehe mina ku na leswi vulaka swo kambe a ni le ka xiyimo xa ku vulavula hi swona ni lava ku twa wena 0860 002543 ni lava ku twa ku swi vula yini ka wehe loko xiyimo xi titani ni teka riqingho rero andzaka leswi Afrika Wa Vulavula sweswo mingisero mkanalo na FM tsundzuka ku line leya hina leyi ya 0860 002543 yi teka tilayini to tala se swi nga endleka hi ku teka ivi i khoma nkarhi wo leha na koho kambe ke loko ku ve a wu le ka xiyimo xona swi vula ku a wu le ka xiyimo xona xa ku va hi bula hi ku hi ta burisa ku yini i nga khomangi hi ku na hina hi nge swi tivi ku na munhu hi nga ku khomisangi layini se ha sindziseka ku ku khomisa hi yo mhaka hi ku loko xikongomelo xa nongonoko lowu a hi ku duma xikongomelo xa nongonoko lowu ku tisa mhaka i khume ntlhanu timinete ku phela awara ya 12 wo sungula muyingiseri loyi nhleka papa mhaka leyi ya tika leyi kambe yi tika njhani hi ku mi le ku hlekeni swi vula va yi tiki ya tsakisa a yo tsakisa a ni ni tshama ni karhi ni hleketa sweswi nga endleka sweswi swi ni vavi ngopfu leswi swi nga endleka i mhaka yo vava ngopfu i xikombiso xa ku tanihiloko hi ri vaaki va South Africa hi nga toloveli ku phikisa xin'wana na xin'wana hi nga tshamangi hansi hi xi languta loko ni swi languta ku na vanhu vo karhi van'watipolitiki lava va tivaka ku mani i ta ya ku hi siku ro mani i ta ya ku hi siku ro ivi loko se ku endleka swihoxo tanihi xi nga endleka ka tatani xandla xa president
a va endlela sweswo ku ve na hoyo kwa maphorisa lama ma khomiwa a ku zangi ku langutiwa nchumu ku twa maphorisa va khomiwa se hi swona leswi va endlelaka swona ku vana a va fambi va ri hava vanhu vo va sirhelela va ta endla yini va ta kota ku va xanisa hi ndlela yeleyo va kota ku va tekela swilo swa vona hinkwaswo hi ndlela yeleyi hikuva swi tiveka kahle ku mani ma ta kwihi i setup leyi loko mo swi vona ka N3 kambe N3 a yi sunguli maphorisa va vula tani va ri laya ka ndhawu yaliya i hotspot kumbe ndhawu leyi vanhu va tlhaviseriwaka timovha koho ku endlela leswaku va ta kota ku tekeriwa swa vona se a swo vula ku a ku lo kunguhatiwa ku ta landziwa holobye ve ri swi ndlekisa sweswo lahaya ndhawini liya na swi twa sweswo kambe mina a ni yimela rona hi ndlela leya ku loko ku ri ku vona maphorisa va swi tiva ku na ndlela va fanele va yi teka kumbe a va fanele va hambi ku nga ri maphorisa va teka security va yi privatize yi ya lahaya yi tshama yi langutile lahaya ku va na tikhamera ti dumba ku ti langutile lahaya hi ku loko mo swi languta vanhu va ta hela a South Africa ku ri ku ndlela yo vanhu va hlayiseka yi kona ku endliwa sweswo swi vulaku why lomu va tshamaka kona va kota ku endla swilo sweswo se xivutiso xa mina hi lexi loko mi twa ku humelele leswi swi nga humelela swi mi tisela mihleketo ya yini n'wina mina swi ni tiseli ku vava ngopfu hikwalaho ka ku vuhlayiseki loko swi fika kwala a va ha hlayisekangi vona vaholobye a va ha hlayisekangi hikwalaho ku na tindhawu leti mi kuma ku a ti fambiwi ene maphorisa a tlherero ku fana na vo hi nga vulavula hi Limpopo no endla xikombiso maphorisa a tlherero ene va jika va nga vuli nchumu hi swona va nga act se swi vula leswaku maphorisa a nga va a dya na vona vanhu lavaya swi vava ngopfu swilo leswi endlekaka leswi nemetweri papa Hallelujah 0860002543 khumene ngo tipela tintsayana ibele awara ya 12 a hi kuti kwena angula okuyini eka mhaka leyi hi bulaka yona xiyimo xo tika swinene ngopfungopfu loko hi kha hi languta matshhamele ya timhaka hi tlhelo ra ku lwisana na vugevenga eAfrika-Dzonga ku tikomba ka ha ri na xiphiqonyana laha 0860002543 nongonoko ya Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela xivutiso xexo wena swi ku tisela yini loko i kuma xiyimo xa muxaka lowu van'wana va ku hina va mbuyangwani ke se hi hanya kwihi loko xiyimo xi titana la kaya ku tikomba ka ha ri na xiphiqonyana xin'wana laha kambe ka hi ta vuya hi landzelela ku ya emahlweni mpfumeleni sungula no ndla laha hi ta ri teka riqingho rero ku ya mahlweni andzaka leswi Afrika Wa Vulavula hi to vitana van'wamahungu yi hlamusela hi lori lwela tiko leri phela ku lwela tiko na nawu a swi fambisanga a hi vamakwenu a swi tsutsumisana loko hi ri ku tsutsumeni va ri n'wi mi nga dyondzisa hi tsutsuma hi jika na ground na ximhandzani loko munhu wa wena o wena ximhandzani nga ku nyikanga hi tsutsumi nga xi khomanga ximhandzani ya wina a wu wina Palamende ya Rixaka leyi i Afrika Wa Vulavula 0860002543 mingiseri un'wana mingiseri hi loyi nhleka imamkereli ka Munghana Lonene FM nhleka na 21 timinete ku bela awara ya 12 nhleka aye botpete epokeni minjhani papa pfukile botpete mata mingiseri loyi a nga tshama nghena kwalani a ku hi ta kuma ku yiviwe president siku rin'wana hi lawa hi nga yi kumi se na themba ku swi nga endleka anytime a ka ha ri na vuhlayiseki botpete leswi endlaku emapatwini ku ka na vuhlayiseki i mhaka yin'we botpete maphorisa lama ma nga ti-freeway patroller va fika va endla road block botpete va sungula ku yimisetela timovha ku yimisiwa titaxi ku tshikiwa timovha leti va fanele va landzela va yimisa toho va yimisa taxi va sechana na taxi kuma ku swigevenga swo hindza botpete ma yi twisisa leswaku vanhu lava hi ku ya hi mina va fanele va hlayisekile hi mhaka loko ku ri na highway patrol movha highway patrol hi ku ya hi mina yi fanelangi yi yima ndhawu yin'we yi fanele yi va yi kha yi famba yi kha yi monitora ndhawu yaleyi va nga yi veka aka yona so loko va yimile ndhawu yin'we botpete a va swi tivi ku le mahlweni ku endlekala yini loko hi teka ti-bodyguard ta vona i holobye hi voxe i tiva ti ri timbirhi bodyguard ka MEC ne le ka vona holobye lexi a xi fanele xi endlekini botpete a va fanele va nga langutisani vhilwa va ri vambirhi n'wun'we a fanele a yime on guard se hinkwavo va languteke hi nga ku a va concentrate aka vhilwa
ma swi vona nami se loko un'we a lo yima on guard swilo leswi a swi ta swi nga endlekanga na loko swi endleka a ku ta ku ve na reaction botet because vahisala va khome swibamu va ri vambirhi ma swi vona se loko un'we a lo concentrata ka thayere un'we a concentrata on guard hikuva va kha va nga swi tiva ku patu leriya a ri basanga a va swi hinkwavo a va swi tivi va swi tiva va famba ka vona mapatu lawa everywhere se swi vula ku ri hlayiseka a ri hava na ku loko va kha va fambisa kasi timovha ta vaholobye na yinini a hi le ta xiyimo xa le henhla hi ku ti va ti ri timovha letiya ti famba hi mathayere lama miri ma vitana yini ti-run flat ti-run flat mo ni mi byela botet tolweni a ni yise movha ya MEC a service tolweni yi ri la ti-brick pads yi nga koki hand brick ma swisisa so timovha letiya ta vula swo karhi mara lexin'wana xi endlaku ku va challenge vanhu lava tirhaku hi ku bukela timovha leti ti-service na yini na yini va va na challenge ya ku loko va nyikiwa relief car vanhu lava from a G-Fleet va complaina ngopfu botet MEC va complaina ngopfu va ku leha yi lavi a yi comfortable yes a yi comfortable is not for permanent it's for you ku ri sweswi i va yi ri nga ku famba one place to another ha lunghisa leyi movha leyi i nga themba yona se nkarhi wun'wani va fostela botet yi sweswi movha leyi ni byela ku yo yi fambe yi kha ti-brick pads ti rile loko swo fika tiwa ke ti hlomuka kun'wana a va ngo to staka futhi xiyimo xo tika i xiyimo xo tika ngopfu botet i xiyimo xo tika swinene so nkarhi wun'wana na vona varhangeri va hina a va zami ku va patient aka hina hi tirha ku pfuna vona loko hi ku lexi movha yo karhi yi la ku bukeriwa lexo karhi a va understand va tirhisa leyi va nyikiwaku yoho movha hi nkarhi wolowo botet yi ta vuya movha yi ta lunghisiwa yi vuyi mi ta ku movha leyi a yi fanele ya cinciwa mathayere botet timovha leti to tala ti hava spare wheel tin'wanyana ta kona tin'wana to bukeriwa ti endleriwa ti-external spare wheel loko yi bukeriwa va ku ya cinciwa mathayere yi fanele cinciwa mathayere hinkwawo botet hikuva yi ripotini yona mi ta kuma ku yi ripotini va ala va fostela va famba hi yona va nga vuli ku movha ya cinciwa mathayere kambe a hi hundzeni kwala ko hleketelela se a hi teneni ka leswi n'wi swi hleketaka swi vula yini ka n'wehe loko xiyimo xi titani loko vanhu lava va xiyimo lexi lava hi hleketaka ku vuhlayiseki va na byo hinkwabyo va hlangana na swiyimo leswi ka n'wina na mina hi nga va mbuyangwana aka mina na n'wina hi nga va mbuyangwana swi vula kahle leswaku ri a ka ha ri na vuhlayiseki lebyi nga kona ene mina ni vona nga ku swi va nyiketa na ku a va langutisi ku hi cinca kwihi ku endla vusirheleri aka vaakatiko hambi ku nga ri ka hi ka vona va nga varhangeri va ri voxe botet ma swi vona swa va nyika example ya ku swi vula ku na vanhu lava va nga laha tikweni laha a va hlayisekangi i xikombiso lexi aka vona a va zami ku dyondza hi leswi nga humelela botet ho tsaka ku a ku lahlekangi vutomi bya munhu a va dyondzi hi leswi nga humelela va hi ndlela vuhlayiseki na hina as hi ri va mbuyangwana Mkhensini botet khensa mina 0860002543 nongona ku Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi tweni ku hinga kuma un'wana hi twa ku hi angula ku hi nihleka Kalanga papa minjhani papa hi vatomi njhani n'we khwishi ayi papa no chavanyana switsongonyana lawani hi vuhlayiseki bya hina hinkwenu ingaku a ku fanekele ku tshamiwa futhi ehansi ku langutisiwa ku ta ku loko vanhu va trainiwa ku ri va fanekele va va varindzi vo karhi va nga ku nga cinciwa yini na yini hikuva swi tikomba nga ku vurindzi bya hina hinkwabyo sweswiwani byi le hansi ngopfu lero un'wana na un'wana a nga nghena a byi temperature hi ndlela leyi a lavisaka xiswona ende ku tlhe ku nga endleki nchumu se no vona ingaku hi le khombyeni rin'we ntsena ra ku ri loko a ko nghenisiwa system yin'wanyana yo traina vanhu lava gadaka va traina na maphorisa swi ngheneleli ka swiyenge hinkwaswo manjhe leswaku vurindzi hinkwabyo bya laha kaya lawani a ha hlayisekangi hinkwenu ni ta mi nyika xikombiso hi laha kumbexani vanhu van'wana va tirhela kona mi kuma ku mi tirhela a tiseleni ku khomiwi vanhu vo karhi mi kuma munhu a tlimbiwa a tekeriwa na xibamu a ri kwala a ku ri ndzeni ka vanhu lava va nga khomiwa leswi swi vulaka ta ku yena hi yexe u trainiwile mara a nga swi koti ku ti-defenda against vanhu lava a va rindaku se leswi swi komba ku ta ku ingaku ho ya hi ya vekiwa ku ta ku famba ni mi ya tirha loko n'hweti yi hela mi tikumela sweswi mi nga ta kuma swona mara vumundzuku bya kona ku ri ku siveliwa swo karhi byi va kumbe vuyelo bya kona a byi tikombi ku ta ku byi ya kwini hi laha ni nga na xiphiqo kona loko ko lunghisiwa kona ni vona inga kumbexani tiko ra hina ri nga tlhe ri yimanyana hi milenge mara sweswiwani
ingaku a hi na vona vanhu lava nga na matihlo yo vona ku ta ku after 10 years or 5 years a hi cinceni tindlela ta vusirheleri ingaku hi famba hi pattern yin'we ivi se vanhu va ze va yi dyondza pattern liya ya ku ri loko ri vanhu vo sirhelela kumbe vanhu vo lawula kumbe vo rinda va rinda hi pattern leyiwani se hi nga swi kota ku hi nghena ka yona ivi se hi yi manipulata hi endla leswi hi lavaka swona ivi hi kota ku hi achieve whatever leswi hi lavaka ku ta swi achieve hi laha ni vona ku ri na problem ngopfu kona kwalani papa se hi ku vona ka n'wina hi huma njhani hi ku sweswiwani ma ku heta ku vula ku i vanhu lava va nga va sirheleriwaka lava ehleketa ku va hlayisekile lava va fanele ku va fikelela tindhawu hinkwato Afrika-Dzonga ku nga pfina ku va yima loko mi swi twisa sweswo kwala mi nga swi twa mi ri koho mi yovhe mi hleketa ku a hi cinceni tisystem kumbe ku na swin'wana mi nga hi tshwetaku leswi a swi ta miehleketeni ya n'wina leswi sungula ku ya ka mina xo sungula ni ve na ku chuha ene swa boha kun'wana kumbexana loko a ri laha ni nga yima kona a nga hela a chuha papakalaka hi mhaka ya so leswi swi tikomba ku ta ku ma vona loko mi khome xilo xo tisirhelela munhu a nga mi tekeli xilo xo tisirhelela mi xi khomile hi mhaka ku ta ku yena swi vula ku ni fanekele ni va na ndlela yin'wana leyi ni nga dyondzisiwa hi yona ya ku tifikela leswi kumbe leswi swa self defense mara swi komba ku lava a va na yona ene loko va ze va nga vi na yona ivi munhu a fika a kangatela ivi mi va na ndlela ma vona loko munhu o la xibamu ni fanele ni n'wi nyika mara ni na xo ku ta ku ni na xibamu xa vumbirhi lexi ni nga na xona lawani xa ku ni kota ku nikisana swi vula ku hi tshama hi ri na plan A plan B a hi na yona ya ku ta ku loko xiyimo xi tani hi nga vuya hi ya xi overcome hi ndlela ya njhani ni ta mi nyika xikombiso laha ni nga yima kona sweswiwani timovha ta government va fika va nghena ku na ma-security va fika va bohiwa ivi va teka timovha ta 9 ta government swi khiya va swi kuma kwihi ku va na munhu a nga ta hi byela ku ta ku na swo sinyamanarini ku va na munhu a nga ta hi byela ku ta ku tive kwihi mara ku na vanhu lava vekele ku rindzeni daswa loko hi le khombyeni laha hi nga kona hi le khombyeni kulukumba ngopfu a ku vuyeriwe bag ka drawing board ya tshama ku ta ku okay lava va rindzisiwaka i vanhu lava va nga leteriwa ku fika a kwini loko va leteriwa va tlhela va hindziseriwa amahlweni hi nga tshami ka ndlela yin'we yo ri ma vona loko vulavula kumbexana hi kumbexana a hi nyika ka la mina ni nga kona loko munhu a dyondzele ntirho wo karhi u fanekele a upgrade ku ri a famba na minkarhi yaleyo sweswiwani swilo swi advance ngopfu ene vanhu ingaku a hi le ku a no va nga swi ku ka nga swi tekeli enhlokweni mi ta nikiwa i course ya firefighting mara n'wina mi murindi wo khoma xibamu swi useless ngopfu sweswo a hi languteni swilo leswi nga relevant leswi nga kota ku swi pfuna vanhu swi sirhelela vanhu hi swona swi nga hi pfunaka ni khese ngopfu vukalanga ni nga heteli vanhu van'wana nkarhi inkomo veri mo yima mi kangatela Xitsonga na kama swi tala mingisera munghana na FM ya Afrika Wa Vulavula ya 12 a hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya n'weta emisekweni tatana hlulani Fanwal Magayisa va yime kulunga ku la ku ta hi nyika tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara xibombe xa ndhuma mjani loyiwani mbale suti leswaku na ku n'wi languta yi tlhela yi n'wi fanela Gayisa Palamende ya rixaka Dept minjhani hayi munhu wo phatleka masiku ku nghena mara yi karhi yi yingisela Dept awa mutirhi wa kahle ngopfu swinene vanhu lava va taka kwalano ma va vutisa swivutiso leswi hi khavhara lo tshama yingisele radioni hawa hi ri khomisani sweswo Dept hi mi navelela tinjombo ma vutisa ti-question swinene ene tlhe hi khomeka kahle a ni la ku lehisa tanihileswi mi nge a ku lehisiwi hawa muhaxo wa matimba swinene i xikarhi la ka Msipani leyi i Afrika Wa Vulavula laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika Wa Vulavula sweswo mi tsari munghana wa FM languta nkarhi 12 tivela titsene kubila awara ya 12 vana ndawulo ya timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi mbangu na vupfhumba eLimpopo va vilerisiwa hi timhaka ta ku va ka ha ri na swipotso kumbe tithavheni leti nga pfaleki hi nkarhi hi ndlela yaleyo mani Khiyani Manganyi hi vo hi lava ku bula na vona kusuka ka Dept hi twa ku kahle xiphiqo xikulu ku fika kwihi leswi swi andlariwe hi MEC Rogers Munama lava nga kombisa timhaka ta ku ve kume swivilelo swo tala kusuka eka vaaki swa vuyimbeleri bya le henhla lebyi kumbe ku va kha ku tlangiwa
swo chayachayani kumbe ti-radio swi chayeriwa ehenhla hi minkarhi leyi ya swikambelo kahle hi nawu a swi fanele swi nga zi swi chayiwa hi minkarhi yihi kumbe yihi huwa sweswo ku na tindhawu leti loko ki famba ko wa swi twa ku a ku zi ku vulavuriwa nchumu hi timhaka ta huwa se kasi ke vaaki va hluphekela yini hi huwa i mani ngeti byi xaviwa ngopfu loko ku ri na huwa se i swiphiqo leswi hi nga ku hlanganiwaku na swona sweswiwani ku vulavuriwa hi timhaka ta swikambelo mani hi twa kahle xivilelo lexi suka kwihi Mankhiyani Manganyiwe hi bulaka na vona hi ndlela leyi N'wamhlave Mankhiyani ni khalangana vayingiseri ni khensa ku tlhela ni amukeriwa nakambe emoyeni khensa swinene tiva leswaku mina na n'wina mhaka leyi ya byala leyi hi ta tshama kha hi vulavula toto and toto kwala ko vulavula toto and toto sweswi xiphiqo i yini khalanga xiphiqo sweswi i ku MEC wa hina wa ndzawulo ya hina tatana Rogers Manama va amukele swirilo swa ku huma eka vaaki hikokwalaho ka tindhawu ta hina ta ku xavisela byala leti mhaka ya mpongo yi ngo ya emahlweni leti vaxavisi va byala va nga hlonipheku na leswaku sweswi i nkarhi wa swikambelo va ya ku emahlweni va karhi va bahuwa hikokwalaho vaakatiko lava va nga na mhaka na vumundzuku bya vana va teka mhaka leyi va ku n'wina tatana Rogers ti-tarven leti hin'we mi nga ti nyika layisense hi lava ku pfuniwa kusuka kwala ku ya emahlweni se swi vula ku yini swi vula ku n'wina tanihi ndzawulo mi languteriwa ku endla yini kusuka sweswi khalanga hina hi ri ndzawulo hi languteriwa kusuka khale na khale ku ya emahlweni kumbe ni mi tlherisanyana ndzhaku swintsongo mi nge lava aplayaka ti-tarven mhaka leyi ya pongo ka ti-tarven ta vona a ku na ka ti-application kumbe ka swikombelo swa vona ku hava na ku laha yi lavekaka yi tsariwaka khalanga so hina khale na khale mhaka ya mpongo i mhaka leyi hi lwisanaka na yona mi nge ni mi byela ku mpongo leri hina hi ri langutelaka eka ti-tarven i mpongo ritsongo ra laha vanhu va nwelaka kona byala hi laha kwala hi vula ndhawu ya ku nwela byala kumbe drinking area hi laha mpongo leri a ri fanele ri ba ri fika kona kambe leswi mi swi tivaka khalanga vanhu na mpongo a va hambananga mpongo ra kona va hetela va veka swipikara swi ba tidubudubu ku ze ku va late hi yo mhaka ku nga zi ku va na complain leyi ya ku vana sweswi va le ku tsaleni ka swikambelo ti-tarven owners kumbe vanhu lava ti-license a va le ku hlonipheni vana lava hina mara ku ri hi ku khale na khale hina mhaka leyi ya mpongo i mhaka leyi hi lwisanaka na yona hi ri ndzawulo swi vula ku leswiwani swo va xikombiso xa ku tanihi ndzawulo mi le ku tsandzekeni hi ku loko ve khale mi kha mi lwisana na yona na ku xikolo xi dyondziwa siku rin'wana na rin'wana handle ka masiku ya ku ka ya nga hundzi 100 ka masiku ya lembe hi ku huwa a yi fanele anakeni yi nga vi kona lembe hinkwaro hi ku a ni vo vadyondzi va kha va dyondza lembe hinkwaro se loko ku ve ka ha ri na swiphiqo leswi ku za ku fika N'wendzamhala kumbe Hukuri sweswi hi nga la swi vula ku ndzawulo yi le ku tsandzekeni ku herisa xiphiqo lexi khalanga a ni nge pfumelana na n'wina ku le ka mhaka ya ku ndzawulo yi le ku tsandzekeni ndzawulo yi le ku tirheni hi matimba lamakulu ku endla leswaku mhaka leyi yi herisiwa kumbe minkarhi hinkwayo sweswi ku nga sungula ku tsala swikambelo khalanga hina hi ri ndzawulo hi famba hi tsundzuxana na vanhu va ti-tarven hi va byela hi ku mhaka leyi ya music i mhaka leyi hi nga kumaniki na yona mhaka leyi ya music sweswi vana va tsala xikambelo yo hunguteleni yi chayela ehansi mi nge ni mi byela khalanga eka tindhawu tin'wana laha vurhangeli byi nga kona va vheta va vula leswaku loko ku ri minkarhi ya swikambelo ya ku fana na leyi music aka ti-tarven a hi wu lavi hi minkarhi hinkwayo mara hina hi ri ndzawulo i mhaka leyi hi lwisanaka na yona na van'wani vanhu khalanga lava loko hi va byela va nga swi tweku van'wani aka ti-tarven ta vona sweswi ni vulavulaka khalanga a ka ha ri na music hi mhaka ya ku loko hi va tsundzuxa mi kuma leswaku i va makati ndleyi hi hetelela hi va yisa ka board aka ti-hearings laha va hetelaka va susa
music ka ndhawu ya vona yo xavisela byala wu nga ha vi kona amakumu sweswi ni vulavulaka ti kona tindhawu leti ku nga ha ri ku huwa yi nga ha lavekeki music u nga ha vi chavi ka ti-tarven to fana na teto na mitwa sweswo kambe mhaka hi yaleyo ya ku loko ku ve n'we mi le ku tirhisaneni mi le ku tirheni hi swoho tanihi ndzawulo mi le ku lwisaneni na swoho kambe ka ha ri na swivilelo swi vula ku a swi le ku tirheni leswi mi nge le ku lweni hi swoho khalanga van'wani ninginingi mhaka tindleve va tshama va ri kona van'wani veri vona loko va chayisa music a ti-tarven ta vona swi koka ti-customer swi endla leswaku ti-customer ti tala hikuva ta ku tweni ka music leswi swi nga ri si swona mara ni nge ni mi byela van'wani ninginingi va tshama va makaya tindleve va tshama va ri kona sweswi loko ni ri laka ni ri ka nkurhi khalanga va vule ka xitlaka ti-music wu le ku rhaseni ni twisisa ku mina loko ni ri la ka nkurhi ni nge swi koti ku tsutsuma ni ya aka xitlakati ni ya vula ku n'wina hungutani music i ntirho wa mina a ni ali mara na community va fanele va hi pfuna ku ya emahlweni hina na maphorisa na community hi xilo xin'we khalanga se a hi languteni xin'wana xiphiqo lexi nga koho i timhaka ta ku lava n'wina mi nga na tilangsese na vona mi nga kuma ku vona va le ku landzeleleni tilangsese ta n'wina kambe mi kuma ku xiphiqo hi lava va byi xavisaka va nga ri na maphepha hikuva vulavisisi byi komba ku va tele na vona lava nge le ku byi xaviseleni njhe khalanga lava va nga na tilangsese ni yima na n'wina vo tala va yi landzelela mhaka leyi mara lava nga ri ku na tilangsese ku hlaya ka n'wina va kona a va talangi loko i nga ri na langsese khalanga i nga tlhe i yima patwini i ku ni voneni a ni na langsese mara ni tlangisa music swi vula ku minkarhi yo tala lava nga ni ku na tilayisense a ni va xavisa byala lebyi va tumberini khalanga a ni tshembi leswaku va nga tlhe va bisa music wu fika kwalano ka ku community kumbe vaakatiko va tsandzeka ku vona ku laya mutini luya a ku na langisese mara music wu beriwa ehenhla va le ku xaviseni ka byala ma swi vona ku a hi ntirho wa hina eze ndhawu leyi hi ri hexe swi vula ku na community khalanga yi fanele yi nghenelela yi hi pfuna ku ve loko yi nghenelela yi mi pfuna yi endla yini yi nghenelela hi ku hi pfuna yi hi byela timhaka leti ti humelelaka aka ndhawu yaleyo hina hi ri va ndzawulo hina hi tirhisana na maphorisa khalanga sweswi ni nga vula na maphorisa hi tshama hi ri kona va hi luma ndleve va hi byela va ku heyi hala vurhongo a byi hleriwi hina hi ta tirhana na vona lava va nga na tilangsese mi tsundzuka khalanga hina hi ri ndzawulo hi tirhana na lava nga na tilangsese ntsena maphorisa va tirhana na lavo ka va nga ri na tilangsese hi vona va ta dilaka na vona mara a swi siveli ku vaakatiko loko va hi byela ku hala munhu a nga na langsese hina hi ta byela maphorisa sweswi ni vulaka ni ku hina hi tirhisana na vona se leswi swi vulaka ku ka nkarhi lowu hi vulavulaka hi wona vaaki lava nge le ku mi yingiseleni va nga ku yini ka n'wina va tshembela ku yini va tshemba ku yini vaaki lava nga ku yingiseleni khalanga mhaka ya music aka ti-tarven mhaka ya mpongo aka ti-tarven aka nkarhi lowu hi nga ka wona nkarhi wa ku tsala xikambelo a yi laveki at all so vona ha va hlohlotela ku loko va vona swilo swo fana na sweswo ku na tindhawu to hambanahambana na kwale ku ri a hi swi tekeni timhaka ta le makaya ku na structure swo hambanahambana leswi va nga hlamuselaka ku ya ka swona mahungu ya kona ya nga hetelela ku ya fika eka hina hi ri ndzawulo na xiphorisa hi tshama hi ri ready ku pfuna vaakatiko tilangsese leti a swi vula ku loko vanhu va tikumile vaakatiko va fanele va nga ha tshami va tiphina eka tindhawu ta vona hina hi ready hi ri ndzawulo na xiphorisa ku pfuna muakatiko wihi na wihi ma condana na tilangsese teti na xihoko lexi hi rilaka hi xona khalanga a hi heteleleni minkarhi ya ku tala loko kha ni vulavula na n'wina ni mi twa mi kha mi ku hi minkarhi leyi ya swikambelo kahle a ni ngo mi vula tani mi ri huwa a hi fanelangi yi va kona ko fanele ku hikwala hi nga kona hi pfa hi ti cinela hi kha hi ku hi ka hi tinwela se hikokwalaho ka yini mi tshikelela hi minkarhi ya swikambelo swo vula ku hi nkarhi lowun'wani ma va tshika se va toloverile khalanga na ku heta ku mi hlamula ni ku ku na tilangsese lava nga na tilangsese lava sweswi hi vulavulaka vo ka va nga ha ri na wona ku music ku komba ku a hi va tshiki a hi mhaka yo sungula sweswi leyi sweswi ku ze
tatana Rogers Manama va humesa mhaka leyi I mhaka ya ku na vaakatiko lava va nga tisa xirilo aka tatana Rogers Manama hi yo mhaka leyi yi tlhe yi ku vulavurisiwa kambe mara mi nge mi byela ni nga ti pfinyingi sweswi ku va kona vanhu lavo ka va nga na ti-license ku nga ha ri ku chayiku nchumu aka ti-tarven ta vona ku komba ku I khale hi tirhana na yona mhaka leyi N'wamavunda a hi pfaleni kwalano Councilman Manganyi siku ra n'wina rivele rinene ku tiya ku engeta nan'we a swi vetani khalanga miyingiseri rin'wana wa ku heta ku vulavula ku khalanga va mi byela mavoko ku khalanga va dlaya hi ku vutisa swivutiso mara na mina ni ta va ni mi hlamuli ku ringana ni khensile a mi vana na tiko ra eko sweswo mixero mkaralano mfemi khume ntsevu timinete yi nga se ba awara ya n'we a hi hundzeni laha loko se ni vuya hi bula na matsalani wa ANC a Limpopo hosi Madaji hi bula na vona laha kha hi languteka timhaka leti ta ku thoriwa hi vuntshwa kumbe ku thoriwa ka van'wani va timeyara ka timasipala to hambanahambana a Limpopo kameke ni bula na vona ndzhaka leswi xikongomelo a hi ndhuma ho lava ku twa mavonelo ya wena hi laha hi nga kona mixerome hi lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka hi teri hi lava ku bula na va ANC Limpopo hi lava ku twa ku ka mitshamo leyi va ri na yona hi siku ra vutsevu ra n'hweti leyi hi nga ka yona a yi vulavula yi langute yini ku ya amahlweni kambe sweswo hinkwaswo hi ta swi languta endzhaku loko ni hundzela palamende ya rixaka minjhani Dept ixikalaviti kwala Phalaborwa Ike sweswo swa ku yivela swi tele ngopfu more special hala bush ku na xikolo xin'wani mara loko ni xi twa ve ri I xa vatsoniwa mara xikolo xexi ve a ku feriwi loko ri ka grade 12 a wu feyili xikolo xexe Dept no xi rivala na vito va ku munhu vanhu va ku tala va suka la Phalaborwa tindhawu ta ku tala va ya xikolweni xexele hambi Hospruit or Mpumalanga sort of like that va ya ko va tsutsumela ko ve ri hawa a ku feriwi grade 12 berra na hambi wo fika laha ku vabye ku a wu ka grade 12 ku nga ri na provo va ta ku endlela voho va ta ku nghenisa grade 12 hi ta kwini ndza va yerele Dept Afrika wa vulavula Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela swi le ku tikeni ku va hi kuma hosi Madaji laha kusuka ka ANC Limpopo a ni swi tivi ku xiphiqo ku nga va ku ri yini kambe ke hi lava ku bula na vona eka nhlekani lowu hi twa ku va ri yini vona hi xitatimende lexi va nga xi humesa xa ku thoriwa ka vameyara ka tindhawu to hambanahambana nako lava va nga susiwa nandzu wa khuwa wu ri wihi lowu va susaka namuntlha hi ndlela leyi ku thoriwa ka meyara wa Collins Chavani ha swi twisisa ku a va lo khomela khansela Shadrack Maluleke kambe hikokwalaho ka ku hundza emisaveni ka khansela Moses Maluleke se lavan'wani a ku endleke yini na le ka swikhukhunelo ku ni nga hoxi xi nga ra ku ri a swi ri tani kambe hi lava ku ta twa hi bula hi xitalo hi kenta na vona matsalani laha kambe ke swi le ku tikeni ku va hi va kuma ku xiphiqo lexi nga va ku xi kha xi endla leswaku swi tika ku va hi va kuma ku nga va ku ri yini a ni le ka xiyimo xa ka xa ku swi hlamusela hi ku a ni swi tivi kambe ke na ku pfumela ku hi ta va kuma ku nga ri khale Dept va ala ku pfumela ku ri va hluleka huwa a yi laveki a ni ku a vo tsala va nga dyondzangi so ndawulo a yi sunguli ku lwa na swona a xikarhi ka lembe I Thami Malumbe a nga vulavula hi ndlela yoyoleyo hi lava ku ta twa ku hikokwalaho ka yini xiyimo xi te tani loko a ringeta ku kuma tatana Rubin Madaji kumbe hosi Rubin Madaji kusuka ka ANC Limpopo yimani ku twisa van'wana lava nga rhumela ti-voice note eka mixo lowu hi twa ku vona va ri yini wo sungula hi lowu minjhani Dept na muhumelerisi kwalani xiyimo lexi nga humelela swa ku tlhakisiwa mini va ka mina ni vona hi sayiti ra mina swi le kahle ku ri va ta kota ku swi vona ku mpela vugevenga South Africa byi le henhla cause a va ndli nchumu hi swona va byi vona vugevenga byi le xiyimo xa le se vo swi twela kule se loko va swi vona vo swi va hlangana na vona swa ku ya impela wa South Africa hi kahle tele i fanele va teka goza ka swilo leswiwani hawa no tiko ra hina Dept ri borini swa street no va mi hlangana a limongo la ka mphakani inkomu ma swi na heta na matimba swilo leswiwani hayi no
khalanga mhaka ya khomiwa ka holobye nkosi i mhaka ya kahle ngopfu swi lava tlhela va phinda un'wanyana va ta tirha ntirho wa vona hi ku hetiseka swi ta va dyondzisa na vo swa ku loko hina hi ri vanhu njhe hi ri ku rileni va hi tekela nhlokweni loko hi ku vukhamba byi le henhla ngopfu va ta swi tekela nhlokweni va swi swa vukhamba i yini mara tanihiloko va nga khomiwi nkuzi va nga hlangana na xona xiyimo lexi hlanganaka na xona a va xi tekeli enhlokweni that's why va vulavulela va ri kule va twa ku nandzika va tshama va gadiwini vo swi kahle nga va ngo phinda un'wanyana holobye enkomu khalanga mina Dept no na va ku na swi twisisa ku kumbexani mi nga va mi kha mi swi vula hi timhaka ta ku kumbexani swa mi vavisa swa vugevenga na yini na yini kambe ku navelela un'wana swo biha a kona a ku na ndlela yin'wana hi nga yi tirhisaka ya ku ololoxa xiyimo lexi hi nga langutana na xona tanihi tiko ku tlula ku va phinda un'wana holobye a kona mina Dept ni ri khote matamatisi swi kahle loko swi pfa swi humelela vona varhangeri va hina Dept va kota ku kumeka kha va swi vona leswaku Afrika leya dzonga leya vona yi borini hi vukungundwani yi borini hi vugevenga swi kahle hi mhaka a va tekeriwa vutomi vo hlangana leswi ngo akatiko un'wana na un'wana a fanele a hlangane na swona Dept va ta kota ku kumeka va swi vona va tisa nawu va tisa a palamende va tisa vuhlayiseki i ngo loko swi humelela bekikele yena hi yexe Dept swi kahle ni khensa loko va nga tekanga vutomi bya yena mara lexi ni vulaka xona i ku va ta kumeka va swi vona tiko ra vona ri borini inkomu Dept na muhumelisi kwana Dept mhaka leyi humelelaku la South Africa ya nyumisa swinene Dept sweswi ku na swipotso swin'wana ku na police station yin'wana la ka Msipani la Nkambako police station lexi a ku ri na 8 wa tivhene mara ku na swipotso swin'wana hala Nkambako hala ka Malwani swi chaya ku susa hi 7 ya nampundzu ku ze ku ya ba 11 ya nampundzu so Dept leswi humelelaku swa nyumisa swinene mako na maphorisa ndlula kwala mani twise vo va nyika yini mako tikwa tindlula kwala hi na police forum mako a yi tirhi nchumu police forum yi tirha ku tsema hi muganga wa ka Maluvani ntsena ku ya hala mugangeni wa ka Makhiro a ku na police forum leyi tirhaka maphorisa everyday ya ta cheka police forum mara police forum mako a yi tirhi ma ku na radio yin'wana yi chaku everyday vanhu va nwa everyday byala a Dept Nkambako na thavele yin'wana kwala kusuhana na kwala xikontiri to ka nga yi vuli vito yi chaya toti ku ze ku ba 4 Dept mara i xipotso lexi nga le i thavele leyi nga le nawini Afrika Wa Vulavula hi la yi nga kona ntirho hi ta bula na matsalani wa ANC Limpopo hosi Robin Madaje ivo hi bulaka na vona namuntlha hi lava ku ta twa ku swiboho leswi va nga swi teka tanihi PEC eka nhlengeletano leyi va ri na yona swin'wana swa swo a swi katsaka ku thoriwa ka vameyara swi suka kwihi hi ndlela yaleyo ndaba ezi tinhlekani nhlekani wa kahle khalanga na vayingiseri va munghana lonene FM a ni kha ni hlaya i statement xa n'we xi vulavula hi timhaka to tala swinene leswi leti ti khumbaka vandla tin'wana ti khumbaka vaaki a Limpopo a hi sunguleni la ka timeyara la ku vona ka ku thoriwa vameyara vantshwa ku endleka yini ni ta swi tsundzuka ku ni ta boheka ku swi hlamusela hi municipality ku vayingiseri na khalanga va swi twisisa kahle because loko no swi vulavula ni swi angaretile swi nge endli nhlokomhaka ya kahle aka vayingiseri mi ta swi tsundzuka ku ri aka xifundzatsongo xa hina xa le Sikhukhuni ku vi na meyara vo Julia Matero lava va nga affectiwa i police leya ya hina ya step aside hi nkarhi walowo hi boheka ku hi va hi endli ti-interim arrangement le Collins Shavani mi ta swi tsundzuka ku boti wa hina meyara vo Big Mosque ku vi na vanhu lava va nga va duvula emutini wa vona so hi boheka ku endla interim arrangement na kwethu Makhado na Vembe hi 2021 loko timasipala hinkwato ta South Africa ti hetiwa a hi ti hetisiwangi teto because ku na vanhu lava va tirhisi ti-process ta le ndzeni ta nhlangano
ta ku dispute ku komba ku kuna swin'wana va vona ku nga swi fambangi kahle swi endli ku National Executive Committee i appointa team leyi i nga endla investigation yaleyo swin'wana leswa swibumabumelo leswi i nga hi nyika hina i ku a hi sungula process ya timasipala leti timbirhi ehansi hi vuntshwa so hi swona swi nga endla ku hi va na ti-vacancies leti mara ni fanele ku ni swi hlamusela aka vayingiseri na n'wina khalanga ku ri timere leti a to hlongoriwa ku hava leswi va nga ona swona ko va na process ya party leyi i nga raniwa i nga endla ku i producer ti-candidate leti ti fanele ku tivekiwa so ni lava ku ni endla ku vanhu va swi twisisa ku na PEC i swi hlamuseriwile ku i lava ku khensa lava va khomile xikadana lexi loko ha tshamisisa mhaka ya hina se leswi swi vulaka ku fika sweswiwani se swi tshamisekile mi swi ololoxini yes sweswi swi tshamisekile vanhu lava nga ti-candidate sweswi va running through our internal processes ku fika loko ti hela makumu hi PEC ya Monday leyi hi nga ka yona kambe xivutiso nga ku Ndabezitha swi swa 2021 ku ri kho swi hela hi 2023 swi vula yini swi vula ku ri nhlangano wa hina u very democratic u endla ku munhu un'wana na un'wana loko ku ri na swilo a nga swi twisisiki a nyikiwa nkarhi a swi raise loko nhlangano u twa ungaku leswi a swi raise-aku swi lava ku swi investigatiwa kahle ku swi nga prejudice process swi nga endli ku process hi tsutsumisa loko hi tsutsumisa ni kumba ku ka swirho swa hina ku na van'wana lava va nga ta va va nga khomengangi kahle ku hava ku hayi ta tsutsumisa process leyi loko ku ri na swiyenge aka ti-communities leti va twa ku nga ku process a yi fambisiwangi kahle so swa swi boha ku NEC na PEC va langutisa ka timhaka leti ku vanhu lava loko va swi tlhelerisiwa ndzhaku va va na vona va ri xoku nhlangano wa hina u hi yingiserile swin'wana mi nga swi kombisa i ku tanihi hi PEC mi tsakisiwa hi progress leyi nga fambiwa ka timhaka ta mphakelo kumbe vukorhokeri leswi khumbaka timhaka ta mati progress leyi mi vulaka yona mi vula yi Ndabezitha hi ku sweswi loko no khomani hi pfulela hi twa ku vamani va nga na mati mi nga swi twa ku vanhu va le ku hluphekeni hi timhaka ta mati ende i hina khalanga hi nga sungula ku ta kwala aka radio hi hlamusela ku ri aka province ya Limpopo ku na problem ya mati hi tiri last year hi August hi hetelela hi tsutsuma na ti-region leti hinkwato hi mita ti-stakeholders ta hina na ti-stakeholders ta ti-community na vo Ndabezitha hi va hlamusela ku na problem ya mati mara hi na plan as PEC ku try ku yi resolve loko hi ku na progress hi hlamusela from August last year a hi vulavuli ku progress leyi swi vula ku ti-communities leti ta ti nga ri na mati last year hinkwato ti na war ku na progress ku na tin'wani tindhawu from August ta ti nga nwiku mati se swi ta nwa mati ku na kun'wani laha ti-project ta ti nga ri kona hi August ti nga sunguriwa ku na kun'wani laha ka ku ri nga yisiwi mati hi swifundza swi sungula ku yisa ali leswi mi hlamuselaku muhaxi ku ri loko mo pfulela vayingiseri sweswi va ta vulavula ku hava mati and a hi swi adyiwi hi ma na swona ku hava mati mara ku na progress loko ho hemba hi ku hava progress hi ta va hi kha ha hemba because hi nga swi beka hi ti-fact ku hi vula yini loko ku na progress na mitwa Ndabezitha siku rin'wana ni kha ni bula na mutshamaxitulu wa human rights a Limpopo nkulukumba Victor Mavidula swin'wana swa leswi va nga swi kombisa i ku ndawulo ya swi kota ku yisa mati ka ti-reservoir to hambanahambana kambe swi tsandza timasipala ta Limpopo ku va ti hetelela ti va toho tindlaku ku mati ya kumeka ka vaaki tanihi ANC loko mi kha mi languta xiphiqo xa mati mi swi vonini ma swi tiva sweswo a swi tiva ko va ku ri hi respecta chapter 9 institution leyi i vitaniwaku Human Rights Commission
leswi nkulukumba Mavindula va vulavulaka swona ripoto ya vona a va yi endlangi sweswi Khalanga u nga va vitana na vona va ta la va yi endli khale ngopfu va tshama na yona va yimela loko risenga a humesa ripoto ya yena ya stat va vona ka social media ku ri ANC sungula ku nyika feedback andzhaku ka vanhu mayelana na mati va kota ku teka report leyi va nga ri na yona malembe a le ndzhaku va yi isa vanhwini so ha va encourage nkulukumba Mavindula ku va fanele ku va endla ntirho wa vona mara va fanele ku va tirha ku fana na institution yo supporta democracy institution leyi i endlaku ku i pfuna ku holda ku mfumo wa hina accountable loko swi ta ku ka ti-human rights mara leswaku vanhu va ta endla investigation va tshama na yona nkarhi wo leha va yi humesa loko va vona van'wani va kha va endla swin'wana it is wrong i fanele ku swi discourage mara I respect human rights commission ha va encourage ku next time loko va endla investigation a va endli investigation ya vona i hela nkarhi va release this report because ti pfuna mfumo ku plana and swi endla ku vanhu va nga tlela aka mfumo va kota ku pfuka va kota ku tirha ai a swa ha tele leswi a hi ta bula hi swo kambe mi hlwele ku fika ndhawu ezita a hi gimeteni kwala ya twa mahungu ya misava hi khensini swinene nkarhi wan'wina ku dya ku engeta ni kombela ku khomeriwa Khalanga na vayingiseri ni nge engeti inkomo hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM lava hi bula na vona matsalani wa ANC Limpopo va kha va nyika tinhlamuselo ku ya hi lava nga endla koho i timinete timbirhi ku bila awara yan'we hlulani a na ha tlangi nchumu n'we mina leni sungula enhlikani 0860002543 khensile hlulani fano magayisa na mahungu ya misava ya awara yan'we yan'wana mahungu ya ta vuya hi awara ya mbirhi nhlokomhaka ta kona hi hafu ku bila awara yan'we loko mina huma hi ndlela leyi Ike Ngobeni a ku dzuma na mina kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela nhlekani ka a khensa swinene loko a hi lombe ndleve nhlekani lowu i ma hi hundza hi laha hi teka riqingho rero ka 0860002543 hi twa ku u khometi timhaka nhlekani lowu hi ndlela yaleyo nkarhi wu vi wa utsongo swinene ka leswi a hi lava ku vutisa swona swi nga ha heleli ka hosi Madaji kambe ke ntshemba swimbirhi swinharhu mi swi kumini siku rin'wana hi ta va rhamba hi ta tshama na vona hi langutana laha hi bula hi timhaka ta vo na nhlangano wa vo na leswi swi khumbaka tiko ra hina hi ndlela yaleyo kumbe hi laha nhlangano wa vo wu khumbaka tiko ra hina ha kona hi ndlela yaleyo 0860002543 nongoroko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ta vuya yisa mahlweni mina na wena ka mhaka yo yaleyo andaku ka leswi sweswo mingisero Munghana Lonene FM 13 timinete ntsena i bile awara ya 13 umusinghiseri wo sungula hilo inhleka Inkomo Khalanga mi hlayisekile Khalanga hi hlayisekile na xo biha hi ngo vona papa swo biha swi tele ngopfu hi le Afrika-Dzonga laha hi hanyaka kona mi ri yini a ni lava ku teka liya ya holobye loko va va khomiwa nkuzi na vahlayisi va vona ya swa poyila hi Khalanga swa nyumisa hileswaku mi ti vutisa tano ni ku xana ke na vo varhangeri loko hi vulavula hi presidente hi yexe wa ha kota ku rhwala pride na makatla a famba a ya ematikweni a ku ni yimela South Africa loko va ku South Africa a yimisa voko hi pride na hi ri na crisis yo tani ya vugevenga atikweni Khalanga swilo leswi yeva mi helele kwalaha ka swilo leswi anti ku endlekeni mingisero me ani ku ya se na mitwa ani ni mi gcinela ka ku mi ku swilo leswi swilo leswi swi humelelaka Afrika-Dzonga a swi sukuli namuntlha hi Khalanga vugevenga lebyi hi byi vonaka byi hi tlumulaka misisi manitwa Khalanga na mitwa okay swilo leswi humelelaka Afrika-Dzonga swa vugevenga bya ku va a handle ka vulawuri swi sungule khale Khalanga hi ku ya hi mina loko ni langutisa Afrika-Dzonga hi tlhelo ra vuhlayiseki ri disamiwile a ka ha ri na lomu mi nga langutisaka mi ku na tlhelo ro karhi leri functionaka hi tlhelo ra vuhlayiseki loko mo langutisa le ndzhaku maphorisa a hi vulavuleni hi capacity ya vuhlayiseki
a va na matimba. That is why loko siku rin'wani mo endla nongonoko mi ku maphorisa tanani mi hi byela ku tinkingha ta n'we yini hi nga chava ngopfu swi nga endleka mi kuma ku pfumala na muyingiseri na wun'we wa ku nghena hi vulavula leswi hi talaka ku swi vulavula masiku hinkwawo. Hi ku loko mo tsundzuka le ndzhaku ku tshame maphorisa ya tiko ra hina va hlaseriwa a Joni phakathi ka doroba hi vahlampfa. Matsundzuka loko va hlaseriwa hi maribye. Ku tshame siku rin'wanyani wun'wani wa muhaxi wa mahungu a tekeriwa a khomiwa nkuzi amahlweni ka tikhamera. va ka va hindza vafana kwala va nga swi twisisi ku lexi nga layita xi layite vona. Va teka va famba vafana namuntlha president hi yexe a va nghena a phakati ka muti wa yena phela purasi i jarata ra munhu i muti wa yena va nghena va yiva. So hi ta kaneta loko va va lava va ku president siku rin'wana hi ta kuma ku yiviwile hileswaku a ku na nchumu lexi fanisiнаku. Loko mi ni langutisa ni ku tiko ra Afrika-Dzonga a ri na valanguteri hi ku lava va langutelaka a va fanekele ku swi twisisa ku vugevenga it's out of control. Loko mo tsundzuka siku leriya ra march ya EFF maphorisa lama a va humini na lava va photocopyaku maphepha va yima la switarateni. Loko mo langutisa vugevenga loko mo tlhela siku leriya ku laviwa ti-stats khalanga mi ta kuma vugevenga lebyi byi ve byitsongo ngopfu vugevenga bya siku rero hi mhaka ya ku ve na force ya xiyimo xa le henhla xa visibility ya maphorisa lama patwini. Mara loko mo langutisa maphorisa va kwini fambani a xitichini va za vafana va nghena a police station va teka swibamu maphorisa va tekeriwa mi la ta ku i tiko xa njhani xi xexo hileswaku hayi ku vakulukumba lava hi rhangelaka a va swi voni mara hi ku ya hi mina i kona loyi a vuyeriwaku hi vufendze vuyada lebyi byi nga kola atikweni bya vugevenga bya ku tsandzeka ku controliwa a swi koteki ku i ri na muti i vona swilo swi ndleka mara i ku mina hi n'wini wa muti i tsandzeka ku endla ti-control measures ku kota ku va na vulawuri unless loko ku ri ku na wehe i nga swi tivi ku vulawuri i yini. Number 12 I can 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula 13 timinete ntsena yi bile awara ya 17 timinete ku bile awara ya 13 ka Munghana Lona FM n'wana muyingiseri loyi nhleka Inkombo Dept. Ai Mi pfukisi. hi vatomi njhani vutomi? Hayi nkarhi ha ringetela. Mina ni vona leswi swi nga humelela holobye swi ri kahle handleni ko pfumala mbilu yo twela vusiwana. Hewa Ni vula leswi hi ku a hi languteni swilo leswi nga ku humeleleni siku na siku ya Afrika-Dzonga. Vaholobye kumbe moni ku van'watipolitiki ku angarhela a ku na lexi va xi hlamulaka a ku na lexi va xi endlaka mara va na wona matimba na vutihlamuleri bya ku langutela ku tiko ra Afrika-Dzonga ra hlayiseka loko va tshameni vona a palamende. Se lexi endlaka ku va nga matirhisi matimba na vutihlamuleri lebyi i mhaka ya ku va vona lomu va tshama kona va hlayisekile va na vusirheleri hileswaku a va swi langutelangi ku va nga tshuka va hlangana na byona vugevenga lebyi hi mhaka ku va na vuhlayiseki bya xiyimo xa le henhla. So loko swi karhi swi va humelelela hi ndlela leyi no twa ingaku hi yin'wanyana ya tindlela leyi nga va tsundzuxaka ku leswi vaakatiko va tiko leri va nga ku rileni hi swona swi na ntiyiso swi vula ku hina hi fanele hi yima hi milenge hi endla xo karhi. Loko ri ku fanele ku cinciwa vumbiwa a byi cinciwi. Loko ri ku milawu yi fanele ku yi cinciwa a yi cinciwi. Se hi swona swi endlaku mina ni twa ni ku leswi nga humelela holobye swi kahle swi ta va xikombiso ka vona lava faneleke va langutela ku milawu ya tiko yi fanekele ku landzeleriwa na vuhlayiseki bya tiko ku endlela leswaku na hina va mbuyangwani hi hundzuka hi va vanhu siku rin'wana hi swi tiva ku na loko ni huma ni ya hala na swi tiva ku ni hlayisekile na loko ni tshuka ni humile andlwini ni famba loko ndzi ni teka xikhiya ni khiya swi vula ku hlayisekile. Ku ve mirhi yini un'wana muyingiseri wako no rhumela hungu la i ri a nga se twa nchumu
swi vulavuriwa hi mavandla yo kaneta hi leswi swi nga humelela mi vona ngeti loko ve impela va se vula nchumu a ku ri na lexi va fanele va xi vula kumbe na vona i vanhu va fana na mina na n'wina mavandla yo kaneta lexi a va fanele va xi vula hi sweswi kusuka na khale na khale mavandla yo kaneta a South Africa ma nga ri ku sunguleni mavandla yo kaneta a South Africa leswi va xi endlaku va kaneta ka swilo leswi swi nga vuyeriseki nchumu vaakatiko leswi a swi fanele va hlamula ku nga leswi a swi fanele swi vuyerisa tiko a va hlamuli sweswi la ku mi endlela xikombiso khoto ya Joni yi kumile leswaku ku thoriwa ka manager kumbe mufambisi wa masipala wa Joni a swi nga ri enawini hi leswi vona van'watipolitiki va endlaka swona loko ri xini va tlhontlhana hi ku mani a fana thoriwini mani a fana nga thoriwangi mara vuhlayiseki kumbe ku yisa vukorhokeri ka vaakatiko loko va vona leswi nga endliwi a va endli nchumu hi swona a va hlamuli nchumu hi swona lero ngo vona hi va hlawulele ku vona va ta tidyela ku fika nkarhi wolowo va nga ta huma hi wona va tlhela va vuyela hi leswi va faneleke va vuyela hi swona ku va tshame va tirhela mfumo nemetwe papa ni can see I can't 0860002543 nongona ku Afrika Wa Vulavula na ri teka riqingho rero antakadisi so tsomingisela mngana lona FM a hi tweni un'wana a ta swi vula kwala inhlekani Ahe khalanga mpfukeni. Hi pfukeni n'wina minjhani? Hi pfukeni. Hi n'wina vala? Hi hina mani swi twile ku mi fambe kahle a cancer loko swi fambe kahle swa Xitsonga Music Award leyi nkonko wa cancer swi twile ku swi fambe kahle khalango mi nge ni dlamba leyi ya holobye loko tatana Thabo Mbeki va ri president ya tiko ku ze ku nghena swigevenga le kaya ka vona swi dya xikhafu swi nwa na tiwayini ni lava ku kombisa ku i khale swi kha swi humelela swilo leswi ka ti-VIP swi kahle se swi vula ku se swa hi kombisa tlhelo leri mi taku na rona ri tiyisisa mhaka leyi ya ko ku sukusela malembe ya lamaya ku fika namuntlha na sweswi lava va nga byala vutihlamuleri bya ku va vona ku hi sirhelelekile swi le ku va tsandzeni hikuva tsandzeka na ku tisirhelela vovinyi lava ku vulavula hi capacity ya state to deal with crime yi nga va yi ri timhaka ta ku ri maphorisa lama hi nga na wona a South Africa va ntsanana compare ka vanhu lava hi nga ku hanyeni kumbe va fanele va hi sirhelela loko wo cheka state va ta ku byela ku maybe 1:100 kumbe 1:200 meaning one phorisa a fanele a sirhelela vanhu va 200 ivi loko languta ti-police station ku one police station yi servisa ti-areas tingani i kuma ku tele swinene mara point leyi a ni lava ku yi veka wena khalanga wa mina i timhaka ta ku ri South Africa yi tikomba yi kha yi controla hi mamafiya hileswaku ministara Beki i tlhele va vulavule timhaka ta ku ingaku makhamba ya declare war eka tiko hi mhaka ya ku va ku khomiwe nkuzi ministara mara lexi nchuhisaka n'wina khalanga mina a ni hleketi ku loko ministara a khomiwe nkuzi swi nga va swi vula ku going forward hi ta va hi hlayisekile leswi swi vulaka swona i ku na leswi va swi endlaka ti-risk assessment hi ngo to currently loko ni languta ve ri a South Africa ku na 6,000 wa lava tirhaka ka ti-VIP section lava va langutaka ti-president ministers deputy minister na hinkwavo ti-MEC na hinkwavo va lavaya ene ku hlamusela ku budget leyi tirhaka hi lembe i 3.3 billion mali yo tala ngopfu ya ku sirhelela vanhu lava 3.3 billion the question i ku khalanga loko va heta sweswi minister va nga khomiwa nkuzi va ngo fika va endla risk assessment va tibyela ku hina ti-MEC na hina a ha hlayisekaka a hi ngeteleleni ti-VIP kumbe maphorisa lama faneleke ma hi sirhelela hi timhaka ta ku ri a hi hlayisekangi mina mbuyangwani ke ni va ni wela kwini kwalano because I don't think ku va wake up call liya ya minister yi nga vula ku mina ni ta pfuka ni hlayisekile mindoko ku na vukhamba byin'wana khalanga a South Africa
crime is out of hand swo ka swi nga vuriwi I vana vangani khalanga lava va nga machudeni on a daily basis va hijackiwaka va tekeriwaka tifoni va famba na swigevenga swin'wana va ripiwa va dlayiwa I vanhu vangani va ngheneriwaka emakaya va dlayiwa na ehleketa ku nga ku u safe emutini wa wena I endle na ti-electric fence na yini na tikhamera hinkwako swigevenga swi nghena swi ku dlaya swi ku tekela mali we are not safe se the issue I ku ri vurhangeri bya hina is strong ku vona va titwa va ri safe leyi munhu ntsena yena ke hina a va fanele va hi sirhelela because crime is out of khalanga I nga vi khe driver sweswi I fika kwale ya Giyani before I fika Giyani I kuma ku na vanhu lava fambisaka mali lava va sungula ku duvuriwa lava va fambisaka mali wena wa ha swi tivi ku I tsutsumela kwini hambi hala khwatini ku na mali ku na mirhi hala patwini ku na swibambu hileswaku ho tshama hi kha hi vhika vugevenga vusiku na nhlekani time and again then minister ni va twile loko va kombela timhaka ta ku maphorisa a ma fanele matala a South Africa mara leswi xi nga yi swona khalanga it's out of hand and a ni vuli ku a vile ku tirheni ta va ni hemba mi nge ni vula ku they are not enough hi mhaka ku tijele ti tele on a daily basis loko no tanda ku bimbama kwala ka SABC ri le sepelani ta va ni khomiwile it means maphorisa me le ku tirheni a hi languteni issue ya le xitandani lava nga fika le LT Villas ku duvuriwa vanhu vo KZN la maphorisa ma nga tirha swinene hi nge vuli ku a vile ku tirheni mina ni sola capacity ya ku a ku ngeteriwi maphorisa yo tala state a xi humesi mali mfumo a humesi mali ku thola maphorisa yo tala visibility yi endla ku vugevenga byi hungutana khalanga because lava minister lexi yi chuhisaka we khalanga xo ka xi nga vuriwangi a ni tivi ku a ku nga ri na mali butini ya movha na leswo swi yi chuhisaka hi ku swin'wana kumbexana va vulangi ku a ne va famba na mali yo tala timinister va famba na mali yo tala njhani hikuva pfumeleriwi yo endla yini ya vona yo famba kwala ndleleni va titsakisa va dya swikhafu a va na makhadi hayi liya yin'wani no a hi swi tshikezi mina loko no lava mbhoni mi nge ni nyiki a hi swi tshikeni ni nkesi eko fambile un'wana vayingiseri a hi kumeni wo hetisela nhlekani wo hetisela hi loyi nhlekani na heta sweswi pfukani ka ina ku potlitsuri ka tika mani ene hinkwala matlhelo ya ka n'wina swi ta karhata leswi khalanga wihi a ni khe ni languta mhaka yin'wana namuntlha ni ku ri tiko ra hina namuntlha ri yimi njhani ivi ni xi kha RSA today ne swilo swi le ku hi karhateni ni ta yi katsa na le ya crime ku ri swilo swi le ku karhateni hi hanya ka minkarhi ya ntlhontlho swinene loko hi languta vugevenga a bya ha lawuleki hi languta timhaka ta magezi I switori hi languta timhaka ta teenage pregnancy ku hlaya I ku xurha now loko ho ta ka crime ku va na swikombiso leswi namuntlha ni swi twile ka Stephen Protes ku ri va n'wi ndleli ximeche minister wa public works ni nge celebrate ni ku kote matamatisi lexi ni nga vulaka xona hi ku I lawa mavonelo ya mina ene a ma xavisiwi I ku ri hi fanele se hi swi amukela na ku swi twisisa mara hi nga khongi mavoko ku ri xiyimo xa vugevenga onge se xi tlula leswi maphorisa va nga tiyimisela loko ku ri va tiyimiserile now lexi ni nga xi tsundzuxaka kumbe lexi ni nga nghenela xona I ku ri loko xiyimo xin'wana na xin'wana xi te tani mi fanele mi ya hi leswi xiyimo xi nga xiswona so hi xilungu va ri step up to the challenge mara loko ho kokwani xi dya kuma xi nga ri ku dyeni ka kuma hi ta endla ingaku ho hlambanyisa ingaku tiko leri ri vhakile ku hi le ku tshameni ndzeni ka rona mbuyangwana u ta tsutsumela kwihi a ni swi rhandzi mina ku tshembisa munhu ku tlhelo vuya mindzuku hi mhaka ku ni pfumela ku vayingiseri va fanele va siyerisana kambe n'we a hi hetangi ni kombela mintlhamu ya mindzuku no kombela lavan'wani va va hetile problem khalanga hi vona mi nga ni teka nkarhi wu khuya ku heleni kambe swi lunghile ni ta vuya mi dyena xo buxeni hi ta hetisa mindzuku I promise iko ai sweswo vayingiseri Muganga FM I vuhumelerisi bya Ncindani Eric Mavasi mina ni khalanga Pet Mathebula na n'wina ku dzumba mina wa landzela na tatana Ike Ngobeni vakwa ichakula kulo usiya ebazi hiloyi mi famba na mali yo ciceka hi ku ni swi ku vera u ri hacinci ni teni ku na tsutsuma ne hala tlhelo xikipa ni kapekela katleni la ni dlawa no hlongorisa mani hi leswi a wu kha u ndla leswo ho lendeni va kha va ku veri ho ivi la nga tshama le back 60 le a hundzuluka ni languta hi festere le ndzhaku a ka ku tsutsuma a ri kule na muchayeri a kha a cinca tigere wa tiva mari ku
mhaka yikulu leyi a ni lava ku ta yi hundzisa ne i ku ni twe mi kha mi vulavula hi timhaka ta vugevenga leswi endlekaka hinkwaswo un'wana na un'wana laha nga tshama kona sweswiwani a swi tivi ku laha vuton'wini leswaku kun'wana swin'wana na swin'wana xexi nga xona swi tivi ku laha vuton'wini ku halanga ka VIP